Черкесск нацәажәеит. Шәымш бзиа иҭахәдоу ззаҳбауа арадио азырҩцәа. Аамҭа ааншарақәа ауаҳа радиопрограмма шәаазӡырҩы. Аԥсны Ҟаралыҩа университет иахьаҵуа асқәш 90 рхьапарала гәырӷьахә акәшат. Ҳреспубликала аделегациақәагьы дрылан Ҟарча-Черкес Ҟаралыҩа университет апрофессор Паз Сергеи. Сынтәа Аԥсны Ҟаралыҩа университет ҵабыргык сқәш 90 ахыҵт, уи бзиаӡа инаӡеит. Аҩаҿҩыс ибзазара иақәыхырқәан бзиаӡа инаӡеит, ауниверситет аҟны уи аԥшгьы егьшьардамзаап. Ауаса шәабыжда гәаҭара зрымаҭа ҽдырҳазарт, асасцәа шьардан, Ҟарча-Черкес Республика ахьтәала х-делегациак неит, Ҟаралыҩа университет ҩыџь, академиа хҩы, Россиа арыҩцәа радкылара ахаҭалагьы ҩыџь неит. Асқәшқәа ажәжәаҳәа ицауазаап, ауаса амчыбжь ауаҵа асасцәа ҳазҭгылаз асасцәақәа, асасцәа ирбаз ауниверситет уаԥшрықәан, аисраан дырҟәашьарда ҳазнылаз ауниверситет акорпусқәа цқьа ҷкәынан, ауат идырҷаҷхт ҿыц-ҿыц, ауниверситет аԥшӡа акәызҭынгьы, аԥшӡа, аԥшӡа дуп, аԥшӡа ԥшӡап, ауаҵа кафедрақәа, аудиториақәа, сеидроума, алабораториақәа дикәа ауниверситет иаԥшьыло зымгӏва ауаҟагьы иҟап, ауат рпынгьы уанныҟәара, уанаԥшра, уыла иабауа угәы иаланарҳауа аҭакәажә иахьҵәа дышцаз. Уи зысҳәо са аисра амшьҭахь ашьаҭа изҭазгьы збат, ара асқәш шьардагьы ԥсеисԥаӡа шьапы ишақәымгылхуазгьы збат, ауат зымгӏва ҟару ду аҭахып, иалкаата аректор Гәарамиа Олега хъазгӏваца ҩыџь-хҩы ирзымчԥуш ичԥат. Уи изысҳәауа, аҟара республика ахча гьрымамызт, республика узладнахуаш гьаъам, ауаса иааиауа, ианирхауа, Россиа структурақәа аицирхърыҳәомцара ауниверситет ианҿыцыз иаԥсхаз сҳәарықәан, мцы гьсҳәарым. Ари амчыбжь шабгазгьы ауниверситет аԥшӡа сасыла ирцәын, ауат ҟралҩымазҭынгьы, Россиа ҳараку аԥхьарҭақәа ракәызҭынгьы, иаԥшым иҳараку зыхьыз гауа ажурналқәа рредакциақәа ракәызҭынгьы, дара рыгәлацәа, дара Аԥсны ауаҵа иҭагылоу иааҭыҵт иааиз асасцәа ракәызҭынгьы, шәабыжда уаала ишьардан, уаақәа. Иҟап ҵабыргыҭа изҳамиз адунеи шыуауеикәа, уаса изҳамиқәаз видеола иаацәажәат, иаареиҳәаҳәт, ҳаԥхьахьылагьы бзираҭа, аҭгараҭа шьарда шрымазлушла иаареиҳәаҳәт. Ауат дыруап, иаԥхахауата Россиа университет хъада МГУ ҳәа изԥхьауа аректор Садовничий Виктор. Ауат дыруап Петербург економика университет аректор Максимцев Александр. Ауат дыруап, сеидроума, даҽа Москва педагогика университет аректор Лубков Алексей, ауаса, ауаса, ауасамцара. Ара иҳәа-иауаш даҽагьы аректорқәа ракәымкәагьы асасцәа рпны Аҟралыҩа Дума анхаҩцәагьы, Аҟралыҩа Дума ансҳәара аан Россиа аҿқәа рабзысҳәара, шәабыж ҟаимаҭ, шәабыж бзиҭа иалан, дара ирҿыҭа, дара руниверситетк аиубилеи рчԥауазшәа, ауи аԥшҭа ибергьлу Россиа Дума арыԥхьаралеи анауки акомитет, ирзынархо акомитет аунашәаҿқәа иҭарагылаҩ Смолин, иара уи аԥшҭа Евразиа ауаахъақәа рзазыҟашьа иазынхауа иара уа Дума акомитет аунашәаҿқәа иҭарагылаҩ Затулин, ауаса, ауасамцара, ара Зыхьыз зыгӏдыруа, зыхьыз бергьлу, политика уыс нкъвызгауа, къральыгӏва уыс нкъвызгауа рапшта абараса зыхьызква бергьлу щардагӏв аъан. Ауи акӏвымкӏвагьи йара ауниверситет атурых араса йгьсхӏвум, ауи бергьльыпӏ, ауаса ауниверситет уаквчважвауа уалагарквын, ауи асквш 1932 йгӏаншатӏ, йамнадаз баргвра щардагьи, гӏатгара щардагьи алан, цӏабыргыта йцӏыхъвахуз СССР аналпӏлах амщтахьла, ауат Апсны гьахъазым, СССР йалаз архьарата акъральква, республикаква зымгӏвагьи ужвы йкъральхквахаз баргвра щарда йанйатӏ. Ауи апшта Абхазиягьи Апснгьи йара ауи акӏвпӏ. Зага ауаса йаъазтынгьи, ауат зымгӏва йгӏарылстӏ, йахьчӏва йбергьльу дара рпны гьакӏвым, Россия гӏваца апны гьакӏвым, къральыгӏваква зымгӏва рпынгьи йбергьльу, йхӏаракӏу апхьартата йщаквгылтӏ. Уахьчӏвала ауниверситет агӏба факультетта университет апны йынхитӏ, йгьчкӏвын-чкӏвынквам, ауат бзипӏ. Сынчӏва, сыздырума, асуратгӏвгӏвчва, амщтахьла ашвахӏвагӏвчва, амакъым гӏанрышагӏвчва, архьарат зымгӏва, ауи искусство хӏва йызпхьауа йгӏацӏанакӏуа зымгӏва йырзынархата хъвшаракӏ гӏандыршатӏ. Ауи ахъвшарагьи гӏвысквша, хысквша йнайырквын, джьакӏа дрыхӏазырта йгӏацӏырщтырквын, ауи йапшитӏ, ацӏыхъван аккредитация рытитӏ, ауигьи хӏапхъахьыла йфакультетхуш хъвшарата йайгвыгъитӏ. Ауи акӏвымкӏва, йахьчӏва йынхауа афакультетква агӏба рпны кафедрата, хӏаракӏу апхьартаква рпны студентква йрыдынхалуа, студентква ргвымхара, рбзира рыцӏа йызльажьу йа йызбзиру акафедраква ракӏвпӏ. Ауи апш кафедрата 52 нхитӏ. Ауи гьмачӏым, ауи университет дуквагьи ауи ара рыцӏа йанмачӏугьи гӏаншитӏ. Ауи йгӏанакӏуа астудентква рщардара мачӏра гьакӏвым, ауниверситет йарыхӏазыруа аъачӏвагӏагӏвчва нархарата йрымакву ракӏвпӏ. Аӡәы хӏарыфква дрыдынхалитӏ, аӡәы хӏисап, аӡәы бызшвадырра, аӡәы, сыздырума, географиа, ауаса ауасамца. Абари апш нархарата университет апны рахӏа йанмачӏугьи швбжакӏ, хынгӏважвакӏ йацызлуштӏ. Йаухӏварыквын, кафедракӏ апны йгьнархара заджвыкӏым йаъазлауа. Апсуа университет университеткӏ шынхауа апшта йынхитӏ, аъачӏвагӏагӏвчва бзита йарыхӏазыритӏ. Йаухӏварыквын, ауи йгӏалгаз, заманкӏ ауи йгӏалгаз аъачӏвагӏагӏвчва уахьчӏва йъагӏадзаз хӏпынгьи хӏуниверситетгьи йынхитӏ, йгӏдыритӏ нхащата йрыму. Амщтахьла рыцӏа йхъаду аъачӏвагӏагӏвчва шӏаква рыхӏазырра акӏвпӏта, ауи йахьчӏва ауниверситет йазырхъйитӏ. Анбжьацәа, шәара шәизӡырҩит Ҟарча-Черқьес Ҟралыҩа университет апрофессор Паз Сергеи. Ҳрадиопрограмма ари азаман аԥны шәаҳраигәеит уараҭ ԥшӡақәак шәрызӡырҩныс. суҭназы инеибацоит. Иеибамбар иԥсуеит, иеибабар иеинаалом. Нырцәа дырҭԥҳауп, арцәа дырҭацоуп. Дахьнаргаз дырҩычоит, дыртәанагьы дырџьахуеит. Цәыҟәиԥа Кәыҵыз, Блабырхәа Тагә, Чыгырхәа Маҳмуд, Ашәырхәа Чыпиаҟ. Ахәаџьа Беслан, Цәгәара Џьаџьа, Хамсыҟәыл Тагә. Ачасҭа Ҟазылбақь, Абаҟәдан Бабыз, Ахәалагьы Ҷыҷын. Џьабас-иԥа Ҳабахә, Шәаба Гәышьа Лубиан, Дарыҟә-иԥа Дамыркьаҿ. Аԥҳәыс Кьач Чади, Фызхаран Ҭыркьыл-ԥҳа. Зегь рыԥҳәыс Џьыхә, зегь рыхәԥҳа Џьалҟан. Ашәада маҟагәы, жәлацәгьа, аԥшрацәгьа ҿырҳәы. Хаҵа имцаз аӡӷаб лани лареи кьатла еилоуп. Ласс ицаз аӡӷаб лымҳара ақәацә дықәтәоуп. Ҽырба иԥҳәыс Ҭанақьы, Замыҟә иԥҳәыс Ҳаџьгәал, Лахнытки, Абџьарки, Аацытки, Кьымпылки. Уарба, уарба, си уарба, Гәыри Маҟи, си Ҟәанча, Цәырҭақәа Лаҳазгьери, уанаџьалбеит, Ҳалыл. Жәаха ԥаҵа Шьаҳҳан, акәтаӷьцәа Соулаҳә, Амжәаҵәҟа Ҽыжә, Хаԥсҭахықәан Хыжә. Иалкәаз Қьачуан уаџьаҟ шәынӡамга цәацәа бақьышә, Мҷан-ԥҳа Дырҿаҿа, Балоу-ԥҳа Шьапыргьала, Бажәачба Лабаду, Дарыҟә-иԥа Хаҵа Кьаҿ, Ҭырџьман Иасыф. Дычны дықәтәоуп Заурбақь Ачба Цасҳа, дынхоит Маан Кадырбеи, Нымха Нымҵәа Магь, Баҭа Мсар-ԥҳа Кьачалак, Быжәгәыблиа-ԥҳа Пагьа Ду, Чабал-ԥҳа Цица, Ажәҩан-ԥҳа Ԥырԥалыкь. Акәаӡба Џьгьери лашә, Ԥсбархәы Қьақьуа лашә, Уамцара Чыпиаҟ лашә, Џьаурым иԥҳәыс Лыԥты лашә, Хәыҷы Ҳанаф иҿан лашә, зегьы ирыцуп Ԥычлашә. Аинал-ԥҳа деимаркуеит, Ахсахҳа иеигәыдлоит, Алгәыҭ иҭиба Гәанкьыжә лиԥҳа лнапуба, Аидырфафа шьапуба, жәыхә-жәытә дыргәаҟуеит, Ҳажәҩанба Џьамхәыҷ, хара ыҟазар уаҭыр дҳасыгәа. Арӡ-ԥҳа Гәасҭӷажә ду, Аԥшь-иԥа Дададаҩ, Солаҳә-иԥа Ҟәарчаражә, Хәчмеи-иԥа Хыцәԥысыжә ду, Ҳаџьбыгәла Папцгәы, Ихапаҟьа, Маҭыр Бечаҭхәа, Агәмаԥҳа Гәылсун, Тамшьԥҳа Тасасариа, Аӡанба Гәаҭашь, Маршьанԥҳа Ҭаҭгәыгә, Ӡаԥшь Шьаҳар, Ӡмах Шьаруан, Ахш Мамсыр, Иордан-ԥҳа Кылҳәа, Уаҭыр-ԥҳа Амгьалца. Арԥызба Лашәқьыҭа, аԥҳәызба Ҵарқьыҭа, Баҭаҟә-иԥа Ҳазгьери, Џьынџьык-иԥа Мысамыҭ, иԥа Кәамсач, Гьадлач-иԥа Дыла, Арышба Дырҩегь, Ҳаргәын-ԥа Ҳал. Аԥсшәа сеидыҟ, Чарказ Аҳмаҭ, Аџьбар Мамсыр Ӷәада, Дамеи Кәарариа, Багәра Баӷьа, Сиит Гьач Рашьыҭ, Сызбала Манча, Дырган Ҵыхәа Баџьга, Кылҳа Хабыгә, Хьарч Џьамфер. Амаҟара маҟаҟьаҟьа, ҭаца ҩыза ҿабӷаџь, хылԥа кәац Дадгәыр, хаԥыц Дада Ҳәынџьа, дызлыргаз ауп рҳәоит, дызааргаз ауп рҳәоит, уаҳа. Гәык ауп исымоу, ԥсык ауп исхоу, сымш бабаҟоу, исҳәо баҳауоу, ишыԥхароу бдыруоу, амца исыцроу, гәҭыхас исымоу, бзиа сыббауоу. Аҭак сымҳәакәа шьаҿак сызцаӡом, абри сымҳәакәа аԥсра сыԥхьаӡом. Зынӡак иаҳҳәеит ҳәа иухароугь рацәоуп, бзиа бызбоит ҳәа ануҳәаз иахьоуп. Зынӡа сбызгәамҭоу, цас иҟабҵауоу, аԥсуаа рыԥшаҭоу, ма быԥхашьауоу, сҩызара бгәамԥхоу, ма бҿаԥҳәахьоу, мамзар ишбықәу асҵәҟьа ббахьоу. Бзиа сумбакәа цас иуҳәаӡом, аха иамҭамкәа ушагхаз убаӡом. Ажәа сҳәахьеит ҳәа ухы иҭашәаӡом, аха аҿа ахьысҳәаз мап сызҳәаӡом. иҳәеит, ичҳаӡом, башьцәа ракәзар ирызҳәаӡом, аха маҳәыс дыргәаԥхом. Уа, уарада, уарада, ишԥазури, дысгәаԥхоит. Башоуп иаҳҳәо лылтәы лҳәоит, ишԥалури, дылгәаԥхоит. Зегь исарҳәо, мшәан, акоуп, ибгәаԥхада беилагоуп, иаура кьаҿуп, иԥшра цәгьоуп, ҟазшьалагьы дыхԥароуп. Уа, уарада, уарада, ишԥазури, дысгәаԥхоит. Башоуп иаҳҳәо лылтәы лҳәоит, ишԥалури, дылгәаԥхоит. Игәамҭаӡакәа сышбылуа, иџьасшьоит ирҳәо ахьсаҳауа, зегь башаӡа шәгәы сзынхоит, ишԥазури, дысгәаԥхоит. Ишәҳәо иашоуп, агәра згоит, аха усгьы дысгәаԥхоит. Уа, уарада, уарада, ишԥазури, дысгәаԥхоит. Башоуп иаҳҳәо лылтәы лҳәоит, ишԥалури, дысгәаԥхоит. Уа, уарада, уарада, ишԥазури, дысгәаԥхоит. Уа, уарада, уарада, ишԥалури, дылгәаԥхоит. Ишԥазури, дысгәаԥхоит. Ишԥалури, дылгәаԥхоит. Ишԥазури, дысгәаԥхоит. Ишԥалури, дылгәаԥхоит. Аҳамҭа «Ааншарақәа ауаҟа» радиопрограмма ауыла иалҳаргеит. Абзиарақәа шәшьардаз.